Kuma nteere cia Igembe, twerekere mwanka nteere cia Buuri. Ni aria akari ba gicigo bunge giki kia Buuri ni bethirite bagicumiria na kwonania gucokia nkatho kiri gavana wa kaunti ya Meru, Reverend Mutuma M'Ethingia, ni kiria bakuuga na bathurire umwe wao ndene ya kanju yawe ya maminista. Bubu bwijite ntuku inkai nyuma ya gavana Mutuma kwika kana kurita riitwa ria Madam Karo ta umwe wa minista baria akethirwa agitaniria ngugi nabo. Ni aria akari baba nandi ba Buuri boonekene kumeneria bunene mujumbe wa nteere cia Buuri, Mugambi Rindikiri. Na bubu ni nyuma ya Rindikiri kurita miario ya kuuga ati guti muntu kinya umwe kuuma Buuri withiritwe akithurwa ni gavana Mutuma kiri iti bibi bia CECM. Kagitene o kau, nawe umwe wa atongeria ba nteere cia Buuri wijikene ta Kalembe Mutuma, neethiritwe agicumiria kinya na kugwata mbaru itagaria ria kuthurwa gwa Karo kuuma nteere cia Buuri ndene ya kanju ya maminista ya gavana Mutuma M'Ethingia. Akari ba Buuri ibacumiritie ucokeria Mutuma M'Ethingia nkatho ni kiria bakuana bathuririte umwe woo yawe Karo Karea ari umwe wa CEC kiri thirikari ya kaunti ya Meru na barua ni baniri buru. Kwa mariitwa mbitagwa Lilian Kagwiria Muriithi, na mpumite narui, Kirua Narui ward, na mbere bwakwa ni buria mpumba kuuga ni gucokia nkatho inyingi mono kiri our fourth governor, Mutuma M'Ethingia. Twamenya Buuri na ku recognize Buuri ni bati kwithira ina mutongeria CEC Karea, Caroline Karea wa Kirima. Mbuge ndi mukaaji wa Buuri constituency, mbuge itugwiritue mono nontu bwa gavana wetu Isaac Mutuma kuumba kwithirwa aguconsider Buuri the second time omba gutwa CEC jawe ugwitwa Reverend Karo Karea. Aciaririe aja Kirua, akurira o kwa mukuru ugwitwa Kirima Ntotiribi. Akura agitwitana aja Saint John, mantu ja Murungu, atuthithire twi a youth seminar, atwitana mantu a Murungu, atwitana mantu ja gutigana na ndawa cia kurebia na mirandi ingi imingi community. Ka mbugwa ibwega nontu bwa our fourth governor, uju Mutuma M'Ethingia nontu bwa ngugi nthongi iria aratwonerie baatu antu ba Buuri, gutaara kaari geetu kongwa karia tuciere. Undi mukaaji o Kirua Narui ward, ka mbuge ibwega nontu bwa our honourable governor wetu, fourth governor wetu wa Meru County. Ibwega nontu bwa guturikana baatwi turia aana ba, antu ba Buuri. Ka tukwira ibwega mheshimiwa nontu bwa uria uthithitie. Nkuruki ni bareanite na miario ya rua ya mumbunge wa Buuri Rindikiri Mugambi arauite Buuri itithuriri muntu kinya umwe na Karo Karea to kuuma Buuri. Nkwenda kuuga kiri atongeria bangi bara baringairwa kura ndene ya Buuri, bara batiji mariitwa ja antu bara babaringaira kura. Ka tukwira mheshimiwa wetu Rindikiri namenye Karea aciariri Kirua, na kethira atiji Kirua ari ku, undi mucore waku Rindikiri wije nkwonia ara Karea aumite. Ethira kuri muntu ini ukurwa nako, itu natige, nakire kirumi kia Ngai buru, neje itu tumwonie njeo, neje tumwonie antu bao, neje tumwonie na aria aumite, kethira ni ibandi bigwitua, tukanenkanira, na inya ibandi ikethira ti ibandi mono, baatu tugeeta tumwonie kwao ni aja, kaari gaciari aja, tuburi twa bojo itu tutu, ithe ari aja, uria utikumenya. Mutongeria, kethira kwi mutongeria utikumenya, tukamwonia. Mheshimiwa, wethirwa utiji antu, amba ukoria mbere umara kuuga baatwi twi left out. Indiraigwirwa nuraugire Karo naite kibandi kiawe. Mheshimiwa, wenda kibandi gia Karo, undi nakio personal nkwijite akio, in case ukeja gukienda, uni ngukari na kibandi gia Karo, nikenda ugakiona na wone na aria Karo aciariri. Nayo ni miario iria ikiri inya ni Mutuma Kalembe akiuga Karo Karea aumite Buuri buru na atongeri ibabati kurekana na ndwa na umugwata mbaru. Utiumba ku define mwana o muntu, kana u define na aria aciariri, kana auga arite kibandi. Ina ma ibandi bionthe bia antu ba Buuri bakaritwa bikathoma na uthimenti. Nontu kaana gaka getu ka Buuri karaciaria urua. Kwou twinthe tumaigiritite from North Imenti twagitwa. Kwou uria mpumba kuuga indwa irekanwa nacio, Karo, kethira Murungu na amumurikire na tochi iria nene, after kuritira Murungu ngugi, na acoka ona giti, uti maana Mheshimiwa wetu Rindikiri Mugambi Murwithania, wigua bubui nkorone eku, muntu aria akunenkerwa giti. Mwana ona nenkerwe giti. Tutiumba kwithirwa igita rionthe, o riria twona kaana kangi tofauti gati karia ugwe ukwenda, kagakuringwa mutwe gagakua. Mheshimiwa, kiao na uma biakwirukira. Fununu iu tukwigua, ka mantu jau jakwarua, ati wina muntu oku uretete. Muburi ni umwe, mwana o Buri ni umwe, na babatere bonthe kwithirwa bakitreatawa equally. I wish tukeja gwikumia mono nontu turi arume, ati twone jaga baatwi twi superior nkuruki ya akina mama, kwithirwa inya baatwi, kethaa baatwi inya baatwi ituguragwa, tukagurwa na au ka twirwa tutiumba kwegwa iti na aria tuumite. It's better tumbalance antu bonthe na nature. Na kethira mwana uria akwegwa na aumite aja, aciari bao baumite aja, imbi biutuma urwanwe. Ripotera Meru TV kuuma Buri, mbitawa Mwende wa Laiboni.